Hey hey, numisu tasilakle. Noibu pukri mapal aduda sanaganune. Chalu chalu. Horen thatta nungda thoklabadi kamdongni ha. Chalu chalu. Ngamzadre hairuraga nupi saulange hairani chaningai chingsu leitre khutchina sel amatta su leiba nate hojik pu sel yaudana kanana ching pibirakadori bano yare nupi toklo ai na ngasai makhai tage haina tabani nangi wahai du henman khre ai su tumina leithokpadi nate dana aphang ba thabak suri suningai thabak leitre sidabu ai kari taw haibno ha ho suningai leitre haidana yumda tom phamduna leithoklavadi thabak to kataidagi phangadori bano thabak phangdri hairadi phangnaba thiba tabani yumda khongrai selaga leithoklavadi adum chara henba tabani yengo nupi ai khoi khunsida yum honglak pasu koidri leikai gi mi singasu ningthina masak khangnadri paw amai phau phaunadri hayeng kona leikai gi mi singa ningthina sakhang mai khangnaraba matungda ahenba thabak adum phangani matomdu yodri phawdi nang suwar suwana khara khang tare ho aidi ngamzararoi asok thina pibam soklasi phawba hayeng hangsit haidana atum tawraga leikhigadro yumgi awara padi yengo nongmagi henjelakliba leikaidagi puba henmandana ai lakpada thongdingba yawnarabani nangdi yumgi makumata singche awara pase amata khangbiba natiye nangna sanare nangsi kamdawna wakhanta hangadabno haibai khangdre ai kokse puba ngamdre he yumdaga leiningdre ai nuan badagi numit taba phaw isaw adum langdun leiba hai yumda gam ta hanjiloi kadai da no masalaga wakhal sing ai hakta ingna leirogi amambasida ai gilambi thaliba nang kanano hayo nang kanano ai giming tomal kawi ai khulasi gi khunja singbu kari da soi khigadage haidana ngak seliba amai oh adudi oza mai bana ai gilambi thaliba se karigin yengu nupa masa ai nangonda yamna luba wa ama haige haiduna ngairamle nakoi khullasida honglak pakuidri haiba ai khang nakoi natai na nauna ahing nongyai chabukta hek khatnariba ase lep asumna toina tawrabadi nakoi awafamda soidana taagani waro biro oza maiba ai hak yamna tonba lairaba nupa amani ai hakna phana kanna hona dunasu aigi nupigi maning thunghanba ngamdre maram asina aigi nupina aibu tathi tawoina tawbire itai naw khanadaba numit leisilaktre adubo zamaiba laira zarbasu aidi pukchel yamna chawba nupibu luna tawjaba misak amani aina nongmata maonda khanaba hawkiba leite pumnamakse mahakna thohanba ngaktani yumgi awat apa leiraklaba matamda yumgi yumburel oiriba nupada tainaba haibasi masana tabani yumburel oirurabanina awat apa pumnamak mienba haibasi nahakki nathung madu ngamdragadi
nahakki nupibu wakhal tahalo madudi natradana numit khuding atengba hingda natai nanau khatnaduna leirabadi nakhoi natai nanau awafamda soidana tagani hairi pasini oza maiba awafamda tagani hairi basibu aina hairi basi atengba hingda khatnaga aduga amana khulla sida leiriba pukhri asauba asigi manakta kaidongda sang Nangga laiminadrabsu kaisu kaide aibu sien thokte haiduna adumna tathi taoina tokbudi ai yabu sungam ngamloi haisini ai su honadabdi natedana khunna sida honglakbasu kuidri maru mapang ningthina khangnabasu natri asuk phajana haijarabsi bhau wakhal taba ngamdrabdi kana roi ai nangga laiminaba sungam ngamlaro haima tomcha nangna duk sauri dubu nangi nupina nangbu tathi taoina tawbiraklabrane adu oiragana nang aiga laiminarasi laodana hausikki nupigi khonjeldu kanagino kanano tomcha aine nang aibu khangrabaro nangi nupina nangbu luna tawbidrabasu aidi nangbu yamna luna tawnida nangna aigi inakta leirabadi thabak amatta susuhaloi nakutta hamduna pijagani aduga nangbusu yamna luna tawduine se lao nang aigi nakta lao aduk nungsiraba khonjelna aibu sumatpiriba nang kanano aigi mangda amukta thoklao nang amukta uhanbiu tomcha ai sida leye nangna aibu uninglabadi pukri mapan sida changsilao aduga pukri gi ising imaida yengtharao lao aigi nakta changlao haima nang amuk leplaga leirabro phamtharao aduga engonda yenglao Oza maiba aigi nupado ngarang ahing yumdagi mapan thokibadagi hanjilaktre mabu phangnaba thibada amukta mateng pangbiyo nupi masa nakhoisu aina ngangba wase laudedo nahakki napuroibaga amuk khatna chainaba thoklabra hoi oza maiba ngarang ahingdo maga aiga khon khara kannakre aidi sauduna yumgi mapalda leiboiramgani khallubani adubu madi kadonda chatkrabano khangde mapam khangdana mangkre nupi masa khulasida ahing tanglo athengbada matai manau khatnaba ta hoide karigumba khatna chainaba thoklabadi mapuroibada awaba tagali haibase nakhoida aina hana khanghankrabaduni pumnamakse aina pangmadagi thokiba ngaktani nasabu mukta ngakpi oza ai maga matungda amuk anna khatnararoi
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡꯕꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯎ Hey nupa, nang taribra, hogalo. Nang kanano? Nang na aibu karigi, irol nung sida pharaga thamlibano. Hayo. Nang ay nahaiba indrabadi, mafam asida nangak samdu mit khairaga hatkani. Aibu hatpigano. Aidi icham jaba khunjani. Aibu hatpigano. Adu oirabadi nang ay nahaiba inba taba. Hayo, nang ay nahaiba ingadra iloidra. Kari wafam no. Nang na ifam dagi pamlibasi karino. Ay napangadi nangbu mafam asida thamba aduga ay ginupa oiduna laibani. Hayo, nang ay nahaiba si ingadra iloidra. Matutadi haibigano. Aigi nupina aibu ngairamlani. Aibu amukta thadokpiyu. Kari haiba? Nangi nupina nangbu ngairamlani haiba. Nangbu adok tathi taoina tawbiba nupidubu nangna adok pamliba karigino ha? Aina hairibasi nang mafamsida tumina layo aduga aina haiba in maduna nangi afaba oigani. ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯏꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯄꯣꯕꯣꯛꯇ ꯈꯠꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯊꯕꯥ
ngasi ahing ngasida ipa isa tongminnagadaba thabak ama leire tu yengo mangda uriba nupi macha sigi mapuroiba adu khulgi pukhri da leiba hiyang athauba nupi aduna phakre nupa adubu kannaba hotnabada nangi nateng mathau tarakle Ojana takpiba khudimak nasa injage. Pare ipa nung aine nang hosingmak pukhri mapanda chatlu aduga nangi nupiga khatnabagi tat tawduna hiyang athauba nupi adubu kauthoknasi madugi matung tarakpadi ipa tawrage Oja, nasa khangjare. Pare adudi nang mang tharo ipa nangi natung ilaglagi ibema nangsu ipagi tungbugi Yare, nupi nang aduk phatrabadi ai nangi nanakta leiba sukam ngamlaroi nunga madagi numit tabu fauba isauda adum langduna leiba nangbu aina aigi inakta thamkigadro hera nupi yaudradi itomda hingba ngamloi kanana haige ma su mapamda chachakrasanu ma hek leiminari faudine aise ko kasa adum sadun leirani Haima, nupa, nangsu nangi nupiga mo khanaraklabro. Oh, onthok na nungaite da. Kanano? Nang kanano? Ay kanano khangning libro nangbo. Ay di nangi nupigumba nate da. Ay di nangbo yamna khanjaba nupi ni. Nang aygi inakta layningdro. Nang na aygi inakta layradi nangi seba ay na dum tawbini. Thabaksu amata suhaloy. Nang na chaning bata pizaduna onthok na nungay na thamgadawribani. Oh, adu oiradi yamna faine. Ai thabaksu amata suroidawa. Farene, ai nangi nanakta leirege. Adu nang kanano aingonda nasak amuktadi taudana. Nang na igisak uning labadi pukri mapan sida changsilao. Aduga layraida phamtharaga nakokto nontaraga ising imayda yengtharao. Aigi saktamse nangna soidana uba phangani. Lao, changsilao. Lao. Oh, hoi. Ai nangi saktamdo yenglage. Kanana aigi khut asi thadalibino ngasidi amat lemna tharoi Hey hiyang athauba nang namara leijadraba kunja kaya hatkibagi chairang ngasidi aina pirabani Thaba hojikti nangi aroiba nathau pangthokba tomchabu irol nungdagi lokhatlu Fagani oja.
ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ, ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯂꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ.